Di hari Minggu ujung tahun parhuriaun sadarion di patupa huriat kado parningotan di akka dongatka naung jumolo moding di bagasan nasa taunon parningotan dada laho mangurkari akka sidang lotta alai marhite parningotani nai di pasunggul hot tuganuk hita asa toktong dungo waspada jala mangaradu bisa dari roh ajal niuluta di hatana asin didok memon tumori namerlapatan ingot ma ari hamamaten alani dipaingot kon bohita marhiti hatanu dibata na tersurat di 2 Timotius Bidu 4 ayat 7 1 namandok nungahu pasidung paraloan nadendani nungahu paujung parlojongaki ramot hubaen hapor siaoni diri nama dijolokku tupal hati goran silehonom ni Tuhan paruhum nati gori di arisogoti tu au alai dada holan tu au tu saluhut nado tahe akana makaholongi hapataron nai alan nion tatangihon maaka guarni ruas ni huriata naung jumolo marujungolo di bagasan sataon parhurianon imana parjolo hala amata amang padita doktorandus singotan situngkir SPH napa duahon halak amata insinyur Riki Batudara torop isude ruas sihriat tanah moding siang tanggal 22 November 2020 saha tu tanggal 21 November 2021 godamna dua halak imas yang ruas ama dua halak hurian itu hatta tapahohom madirita di bagasan tangiang uhud maringot di aka dongatan naung nang keluargata nang jumolo mandapoto tuhari los jongjong mahita saluhutna dan portidion naga besihirimon ni rohata surgoido sambulota dot sihirimota surgoido nahot toktong dan lohot di tanomani akka namate adong do haheon sian namate namangalehon patirimon di kita di perjupangan sogot dohot na porsiai say anggiat mahita marsi paidaan sogot di akka na porsiai marete mahita
Alei Tuhan ribatana sian mangasaon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haihon midaging di ari marsogot. Maulate marohanami tuho. Ala dituho ko hami tu pakirimon namangulu. Gabe partohap hami dihangluan na sora suja. Dada nama diri hami di parningotanon. Alai nama lumun dohami di sambulo niko dinami. Nunga torok dongan nami naong nyalakmu. Tau si painot do ujung ni lakana sida di hami. Bain pakirimon nida Tuhan Yesus di ujung ni lakana mide. Sesungguli marohanami mabai tiruan nadinggan di akka pinopar nami. Saya puli mana marsak roha dohot akana matean asa unang mangadungi jalamat dele nasida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak bicang. Saya lehon todin Tuhami asa takas di hati dakot Tuhami naung dohot dohami anakmu jalapanean di artana belua bicang. Saya padau ma gangguni rohas ya kami. Asahot hapor siam nami maniuk Tuhan Yesus si panguri. Adorang kubulus hami rura lingguman ni hamadiani. Molo homur mata nami dik. Uka mamatani rohanami asa takas mardalan tuhasonani. Molo halang bila nami. Sobinoto we makkuling. Pargugui mahai marhide ke tordini. Asa terjun hami. Ale amang. Sahat di tanganmu matondikku. Saya patiur dian rohanami. Asa hobas lakanami jala sonang hami. Lao mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Hudul maitan disalurna.